Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ, February ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 44. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ ve yoˬ. Faˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ. 1876 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Siˉdonˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ ve hko teˇ maˬ htaꞈ hko te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hti caꞈ lonˉ te leh miˬguiˬ duˇ k'ehˉ-a nyi ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuiˇ iˉ moꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kuiˇ puˇ k'oˍ lonˉ chi ve htaꞈ duˇ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaw-a nyi htaˇ, awˬ hk'aw lo shi tiˉ tiˉ hk'a biˇ keu taˍ ve law ceˇ. Shi oˇ ve lehˬ, Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great leh yawˇ ve awˬ pa Philip hui ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuiˇ puˇ k'oˍ lonˉ hk'aw keu leh miˬguiˬ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve law k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ a cuˇ yaꞈ ve mawˇ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu teˇ paˉ awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'e le haꞈ shaˉ kuiˬ banˬ le, bank ธนาคาร maˇ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ duˇ faˉ ve yoˬ le. Hpu teˇ hpaˍ, shi teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw lo teh k'o, chaw hk'awˇ hk'awˇ la ve mehˇ la ve htaꞈ kawˆ htaˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬ k'oˍ lonˉ duˇ ve awˬ maˇ k'oˆ, duˇ faˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi co-e kaꞈ a sho-eˬ htaˇ yehˇ ve hpu, teh ka k'oˆ ve naˉ hpu piˍ teˇ hpaˍ duˇ faˉ ve htaꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ puˍ ngaˬ pi hui kaꞈ, a ciˉ cawˬ ve hpu chi teˇ hpaˍ le, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve pa taw duˇ faˉ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu duˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a sho-eˬ teˇ paˉ awˬ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'aw duˇ faˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ loˍ k'o chi htaˆ hpeuꞈ yehˇ yaꞈ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'aw duˇ faˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 45 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, baˬ kuiˬ naˆ hoꞈ kuiˬ lo faˉ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. Chi jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, baˬ kuiˬ lo, naˆ hoꞈ kuiˬ lo faˉ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ leh aˉ yaˇ piˇ leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ lo te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gu kawˍ tuˬ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve mehˆ k'o, yaꞈ nyi co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ mehˆ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve co ha teꞈ ve k'oˆ ve chi ve chi, ti mi hk'aw duˇ faˉ ve hpu shi aꞈ shuˍ ve ceˇ, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ shuˍ ve ceˇ. Oˇ ve aꞈ mawˬ aˉ k'oˆ lehˬ, ti mi oˇ ve teˇ peˆ yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi ca mawˬ aˉ paˍ chi, yawˇ aˉ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ leh ti mi chi htaꞈ vuiˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ ca mawˬ aˉ ve hpu shi oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ duˇ heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpu shi k'oˆ ve chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw ve sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ pfuhˇ laˬ taˍ ve, co tiꞈ ha tiꞈ caˇ tiꞈ dawꞈ tiꞈ, chi dawˇ k'o chi bvuhˆ ve, chi gaˇ kaꞈ chi bvuhˆ ve, chi g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la peuˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa baˬ leh, k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve chaw k'o ngaˉ k'oˆ k'ai ve, shiˍ ve chaw k'o hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, maˇ shiˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh venˇbaˆ taˍ leh, shiˍ ve chaw k'o haꞈ yuˬ leh awˬ bon g'a k'ai ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˉ k'oˆ k'ai ve chaw teˇ moˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ leh paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui awˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ maˇ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, maˇ yonˍ, maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve biˇ ve a shaꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hoꞈ ha ceh, g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, paw la sha la tuˬ awˬ pon ceh te ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ te ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve chaw tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka nehˉ 18 te leh 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ ca na nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, Nawˬ pa nawˬ e yaˇ te chaw taˇ taˇ teˇ hpehꞈ lehˬ, nawˬ haˉ chaw haˉ paˍ taˇ te shu mawˇ shu jeˬ, taˇ shiˉ leh shu mawˇ shu jeˬ, taˇ hk'awˇ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ taˇ hkanˍ. Oˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ le, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ awˬ pon co tiꞈ ha tiꞈ g'a te leh biˇ jaˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma ve le, yawˇ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ca mawˬ taˉ-oˬ ve htawˇ, yawˇ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh mehˆ hpfuhˇ nehˬ te leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo paw sha ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve law. Hk'e maˇ taw, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ ve le tehꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yawˇ dawˇ nyi leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, bon te ve, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, yawˇ paw sha ve k'oˆ ve chaw a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A nyi shawˉ ngaˬ maˍ taˍ ve hk'a shuˍ naˉ, yawˇ ve co ha hpawˇ lo awˬ k'oˍ pa hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˉ k'oˆ k'ai ve baˬ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nyi maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh g'a shiˍ ve pa taw haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ti mi hk'aw cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpu shi shehˉ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, mawˇ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh ti mi oˇ ve htaꞈ hk'a g'a-e vuiˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ leh a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw, neˇ geh ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ te 10 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍkehˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh bon kanˉ te taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve yehˬ hk'aw biˇ-a ve chi ve kaꞈ, teˇ pawˆ oˇ ve teˇ hpawˇ lo k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ hkuˇ hk'a gaˬ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 24 te leh 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Ehˉtaˍ Yawˇpiˆ k'oˆ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ htaˇ, laꞈ haˉ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lehˬ Kawˍneˍliˆ meh ve yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ yawˇ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, yawˇ geh chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ aˉ yaˇ htoꞈ ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui uˉ k'oˍ hk'aw maˇ keu law le. Ngaˬ aˉ yaˇ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ ma paw sha ve le k'oˆ ve htaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw maˇ keu. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, 10 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ tuˬ laˬ ve pa taw, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ chaw hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, Yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh cuˇ yiˍ henˇ taˍ ve, yawˇ ce ka taˍ ve, yawˇ hk'a te taˍ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ g'a hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ oˇ ve htaꞈ baˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a ve pa taw awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ sho baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw aˉ yaˇ maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa yuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve pa taw, duˇ caˇ k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ haꞈ yuˬ k'ai ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ti mi hk'aw lo faˉ taˍ ve hpu shi k'oˆ ve chi lehˬ, g'a k'o maˇ ha lehˬ ve chaw a shu cawˬ tuˬ le. Maˇ paw sha k'ai ve chaw a shu cawˬ tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a tuˬ ve chaw a shu cawˬ le. Maˇ ha lehˬ tuˬ ve chaw a shu cawˬ le. Chi pa taw leh miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ g'a leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ-a laˇ. G'uiˬsha faˉ taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ-a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o, maˇ ca leh maˇ g'aꞈ ca leh maˇ coˇ caˇ k'o ngaˬ hui maˇ g'a. G'aꞈ ca leh coˇ caˇ leh mawˬ peuˬ k'o hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ caˇ loˬ. Mawˬ-a k'o lehˬ taˇ k'awꞈ jaw hpaweh loˬ. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ hk'e taˇ jaw hpaweh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ yoˬ. Nawˬ ve yehˬ hk'aw lo loꞈ la piˇ. Nawˬ ve hpu lawˇ geh teˇ geh nawˬ geh mui caˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, faˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ca mawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ chiˇ baˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'aw jaw piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ la peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o te biˇ te hawˆ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te peuˬ g'a tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ca te maˇ g'a leh ca dawˇ maˇ tawˆ ve ngaˬ hui hk'oˆ beh taˍ ve, hoˆ taˍ laˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ shu mehˆ g'uˇ suhˍ ve hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ mawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ ceh caˉ daꞈ ve maˇ heˆ pa taw, miˬguiˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ la leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ shaw ve pon k'ai htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ shaw ve piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a ve yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ shaw ve mawˬ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma lehˬ ve piˇ chehˇ piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ biˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ shaw piˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ shaw ve mawˬ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma chehˇ piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ te laˇ yaˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hk'e dawˇ shaw maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ shaw piˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ shaw ve mawˬ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma lehˬ chehˇ